Vamos, Mike! Jest, Vala.
Meni keikka piitalaa ja minä oon se sikdä, että kun ne pitää olla. Dobra, su djeca kakvi su oči. Lako je te priča što Osip nije tu. Pa ja. Pa rekla bi ja i pred njim. Moj smajke najbolji način. Majke. Ura, koljena. Dobro, dobro, dobro. Ekstra gol.